Tuchun hi kan tlangtar hi ka ke hna fah tuk ahcun chau zong ka chim lem lai no nan fiang nan nan mah nan mah nan fiang cia ko lai. Zeitik dah ka thih lai ti hi si. Hi kan tlangtar ah zeitik ah dah ka thih lai ti bak hi si le. Hihi keimah nih ka phuahcopmi tlangtar zong si lo. Tukum hi kan tlangtar hi kan bu taktak ahcun thlarau nun i a nungmi hna nunzia ti si le. Hika hin thlarau nun i a nungmi hna nih zeitik ah dah ka thih lai ti hi a halmi bia kha ka van hal ve. Ya tial ko Sam khi ah khi dai tial le Sam ah khi dai tial le kha khan thlarau nun i a nungmi hna nih hin zeitik ah dah ka thih lai timi biahalnak hi Bible caang bak ah hin a um i kan tarmi ah hin pahnihnak zong ka tar hni ko law Bible caang bak ah hin a um tikah zeitik ah dah ka thih lai ti kha Bible caang ah ai ṭialmi tu tu chun i kan in piahmi hna hin maw ka nunnak kha si rih lo a si rih lo rak piah rih a dang Oh, ka hin hi. Khi ka khan um le ka thi lai lo. Saupi ka nung ko lai ti hi ti ve. Sinain mah khi a tang le khin a van i piahmi cu kan ṭial ti lo. A tang le a van i piahmi ahcun 18 19 20 a van piahmi ahcun ka nunnak cu thlahawm bantuk a si. Ka nunnak cu mi mei bantuk a si. Ka nunnak cu phuchim bantuk a si. Le ka nunnak hi zeitik ah dah ka thih lai timi kha Salm caṭialtu pa nih biahalnak a tuah le amah nih a phitmi ahcun ka nunnak hi thlahawm bantuk a si. Ka nunnak hi chum le min meizam bantuk a si. Ka nunnak hi zeitik paoh ah amah te zong a dih khomi si ti kha Baibal a fiang cang. Sinain mah hihi a rel zong nan rel bal rua lo men lai tiah ka ruat. A theih zong nan thei bal lo men lai tiah ka ruat. Le cucaah cun hi kan thinlung put kan rianṭuannak ah hin minung nih hin zeitindah kan ruah tiah cun keimah cu a ṭhawngmi ka si, keimah cu a fimmi ka si, keimah cu ka tuah kho lo lo ti kan i hmu. Sihmanhsehlaw zeitik paoh kan rawk kho. Zeitik ah paoh ah kan thi kho, zeitik paoh ah kan ciam kho ti kha a fiantermi a si. Le cucaah cun a phi ah khan mah te khan thlahawm bantukin ti kha a leh. Leikan Rikoren atu American ram vawlei chungah Rikoren kong kha van tial ta hna ko. Minung cu voikhat ka FF ruang an 27 ah hin ka van tial cu Bible caang ah hin minung hi cu pakhat aho paoh hi a thi ding rim kan si ti. Kha a thi ding mi rim kan si mi kha Bible nih zong a confirm. Ahohmanh zungzal nung ding zong kan um lo i at any time a thi dingmi kan si ti kha a fianter le kan thi lai ti bak kha tuah. Si ve hmanh sehlaw atu ah hin ti khi ka khin minung cu voikhat thi ding kan si ti le Rick he an hal le atu lio ah cu vawlei cungah pastor ah minthang bik si. Pastor rum bik zong si. Thlarau mi zong ah a cak bik si. Le American tabara te hna le bang nih cun thlacam zong kha an i fialmi si le Obama hna ka thla a cammi kha si. Tu California um. Vawleicung dihlak ah a cawnpiaknak, a thiltinak influence ngeimi si. Le an hal le zeitik ah dah thih na duh ti an hal. Le Rick Warren an va hal mi zeitik ah dah thih na duh ti an va hal le a chimmi cu at any age. At any age timi cu nan fiang ko lo ma? Zeitik paoh ah, zeitik kum paoh ah ngakchia te ka si zongah thih dingah I am ready. Kha kha thlarau nun i nungmi hna bia si. Thlarau in a khatmi hna an bia kha zeitik thih paoh kha I am ready a timi kha si. Le kha khan amah nih chimmi hi thil fiang ngai a si le atu zong hi vei uniang bik ah vei ah Calvary Church Baptist Church Dr. Roland Ceu te ca le bang ahcun atu zarhte ni hi an biakinn kan lut lan ti biakinn luh ni tim cun an biakinn luh lawng si loin nizan ti ni ah biak biak ngur a thi le biak ngur ruak an vui le an lawi an lawi an lawi ah khan rak thi cang. Sihmanhsehlaw a thi ti kan theih cu an lawi dih hnu kha si le nan theih bantuk in minung hi aw Hiti hin kan nunnak kha thlahawm bantuk cu si. Zeitik paoh a thi kho dingmi cu kan si. Zeitik paoh ah kan thi dingmi si ti kha a van fian tikah hin atu hi mah mah caah cun kan kan innchungkhar cio zong kan organization zong kan hruaimi mibu zong biadik in mi zong hi hruai ding si. Biadik in rianṭuannak zong ah hin ṭuan ding si. Hrokhrolnak zong hin i nunpi ding a si lo. Le cu si caah cun kan nunnak ah atu thong sizung ka um lio khan ka thlarau nih a celh ve lomi larnak a hmuhmi cu kan bu kong hi si. Kan bu ah zei tuah khawhmi cu ka nei lo nain Pathian nih a ka ti vemi cu na bu chungah nu hna nih khua an tli lengmang mi zong hi zeitindah na ruah? Na dam ahcun na va chimh hna lai ah ka ti tu. Cucu spiritual contract ka neihmi bak in ka hmuh le atu chun in an relmi kan pastor pa nih mah hi atu Korin hi rel a van kan van rel le tu chun i kan relmi Korin a ngan pasarih bak kha thong sorry thong ka ti caah sizung ka um lio hin cungtang hngal lo i ka um lio bak ah hin khi ka mit ah hin a hung cuang le Korin kuat khatnak a ngan pasarih a me hlei sarih in pakul le panga bak he cuang hi hi na bu na va chimh hna la ka ti duh paoh in khuat li hna hlah seh a ti Hihi sual a si ti hin thei lo maw a ka ti. Thil ṭha lo ka tuah ti hin thei lo maw ti bak ko. Le zan khat cu a chim zong ka va chim cang inn inn khat ah cun inn dang zong ah chim kai tim. Le cu si ah caah tuchun i kan topic ah khan zeitik ah dah na thih lai ti kan hngal lo, kan thih ding kan hngal lo. Asinain at any time thlarau mi hna nih cun ready ka si a ti. Le nan dihlak te hika hin kei ka damnak cu nai tuk rih ah saupi zong ka dir kho lo le har ngai in ka chim le hiti van i chawh vah pa ka duh mi asi le kai chok kho lo le hiti dirhmun lawng chim he a ya lo mi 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 ah Pathian nih the le van ka pek ve mi ahcun hika khika lei kha va tli ka va chim duh ka duh le ka tar hnu deuh ah he kai ai tong le cutin cun ka tuah kho lo tu zong hi ai ti i tlaih i tlaih peng kut nih i tlaih lo zong ka dir kho set ti lo le ah mah cu i chim peng zong ha ve lo ka ti le cucaah cun ah biabiak nih amang amanh mi ah khan hla hla kan sak mi khan hngal ko lo vancung ah kan tlun tikah ti kha kan sa le Pathian nih laksawng a kan pek dingmi, Pathian nih kan, a kan huhphenh ding ning, vawlei ah harnak kan tei kan, kan inmi zong kan tei ko dingmi kha kha hla a phuahtu pa nih khan a phuah le kan sak le kha hla a phuahtu pa zong nih khan thinlung dihlak thlarau dihlak in a phuahmi si tikah keimah ka pumpak zongah keimah nih khan mah kha biak a timi kha ka hmu lo. Puanrang cu ka in um timi testimony pe awk cu ka nei lo. Sinain ka sai kho hin a ti um le mah kha ka fale pakhat kha van piah hnik ko sizung ka um lio ta te kha van piah te u si hihi sizung ka um lio kong si le sau ka chim khawh ti lo hmanh ah hika hrawnghrang van fianter i van chim ka duh ve mi cu ka umnak sizung ka umnak cu Presbyterian sorry Presbyterian Hospital a si. Presbyterian hi kanmah Baptist he Presbyterian he kan kal dan ai khat mi kan si le main line an timi Methodist, Baptist, Presbyterian hi kan main line ai kan kalnak ai khat mi kan si le mah hi Presbyterian sung i ka va umnak ah hin an ka hlai tikah hika ka ṭang bak in an cheu i ka tiang khi ka hin an cheu le minung pahnih ah an ka chuah la cu cun ka thin lak lak cu tlak an ka hlai dih tikah thih lak nunnak a nun lai thih lai ai hngal lo timi dirhmun ah ka dir tikah khan an ka chiahnak room ah cun ka um. Room hmete si. Room hmete si lai nikhat ka um. A celh hi ka celh lo. Nihnihnak ka um ahcun hitihin ka thinlung ah hung um. Nihin hi cu na nupi zong hi na kaltak ko lai tiah khi khi ka thinlung ah hung fiang le. Sile cu nu zong kha a dang ka fale le kan Khrihfabu cu kan hmuh tik hna kan hmuh te hna vanram nan kai le kan hmu lai ti um le sile cu nu he i ṭhen ding kha ka celh bak ve. Mah kha kan doctor te le nurse pawl kha ka chimh hna le zan pahra hin na nupi le koi iang ka farnu nih a ka riahpi lai an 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 lawi tawn le ba hi ni ahcun ni hnih ka um ni ahcun chun ahcun Tuzan hi cu vanram ah ka kai lai ti hi ka thinlung dihlak ka saikhaw dihlak a um. Tuzan cu vanram ka kai cang lai tiah ka thinlung a um tikah nurse le doctor cu ka nawl hna i ka nupi hi ka pawngte ah hin umter u law kei ka saikhaw zong ah siseh ka thinlung ruh hmanh ka nupi he kan i ṭhen cang lai tiah ka ruah le thil dang cu thil dang si ko seh ka nupi hi ka thih lio i um ve hi ka duh ka ti hna le ka chimh bak hna. An duh lo. An duh lo le if you come to the hospital you need to follow the procedure of hospital an ka ti. Sizung na rat ahcun sizung phung na zulh hau. ICU ah a chung a riahpi timi cu um kho bak lo an ka ti. Mirang lawng te khan si fawn le na len hmu nei lo mi bak an si le mirang lawng te an si le an ka ti. Le mah cu kan nu le cu pahra cu hong tling le zaang zu ngai in kua iang he cun cu le cu nu le kua iang cu an lawi. An lawi khan cun ka it kho ti lo. Cun ka hngilh pek lo. Kha lio cu kan hlai ni hnih chung ni tum lo hngilh khawh zong lo ka hngilh lo. Ka it peng ko le mah cu ka ih peng ko. Ahcun ka mang bantuk ka cang bantuk in khua ka van ruat ka mitthli kurkur in a luang. Keimah cu ka thih zongah Bawipa ṭang cungah a kai dingmi ka si ti kha kai fiang. Bawipa ta ka si ti kha kai fiang. Hi ka umnak khaan zong hi vawlei a si. Va hi nak in a ṭha deuhmi vancung sui khualipi an khualai fang hmanh ah nunnak tiva a luang i a kam ah thingkung 12 a hnah hmanh mi damnak cu ram ah cun a kal dingmi ka si ti khi keimah le keimah ah khan hnangamnak lungdaihnak an hong chuak le si ka zumh ve mi santlai lo te ka si mi hrut te ka si ko nain a rian kum 40 le kum 8 ka ṭuan mi bawipa sinah ka kal cang lai ti hi ka sai kho ah um le mah cun kan um le suimilam 12 a hung phan a hung phan le ka ṭap thluahmah ka mitthli hi luang peng kai hnawh zongah a luang peng le thong in sorry sizung i ka luh lai in ka hlai lai te ah khan mi vialte thlan in ka campiak mi zong hi kan cuan nan dihlak zong hi Dala Chin Baptist Khrihfabu zong a ka dawtu hawikom vialte zong hi ka mitthlam hen an cuang dih le hi vialte minung he hmuh ti lo cu aw ka ti. Asinain kei vanram a kai le vanram an hong te ko lai ti khi ka sai kho ah khan ka thinlung ah um tikah ka hna ngam ngai le mah cu ahcun thla ka campiak mi ka hawile pawl hna zong nih Indianapolis in siah DC in siah America vawlei cung dihlak in ka pa awi ka pa awi thla kan in campiak la kan biakinn hna kan in campiak la ti mi khi ka ruat le aw dawt awk tlak lo Pathian ah ka dawt ti le ka mitthli cu a tlak a zual le ka mitthli tam tuk a tlak tikah nurse nu kha hi ka hi ka room i mah hi hai thial ka room bak in na ruat lo a hlan ah a rak tlami a rak sing room ai tial hama tial room hi hi ti bak hi ai tial le vampang ai bet ko hi ama hi le ai bet ma hi le ma cu ahcun ni hnih cu ka um cang le ka thi lai ma ka nung lai timi ka um tikah hi ca ai tial le tial zong hi ka rak hmu lo. Mah cu ka mitthli tla tuk i ka mitthli ka van i hnawh i ka van zoh ahcun mah hi ca ai tialmi hi ka hmuh. Van zoh hmanh u law khi ka le kam ah khin open do window an ti le innkhar an van siam le innkhar khi a hong tu ding khan van sim caah hi ka liberation an ti le luat cang lai an ti. Cu ca cu nika hin a dot dot thian van suai le hi a ca tete hi va print viar i van ngan ter i va zoh viar ahcun luhnak ding innka innka hme um innka kau an um innkhar pakhat te lawng zong um pahnih zong mah cu vanram ahcun kainak ding ti hi Methodist sorry Catholic Presbyterian sizung ah i an si tikah hin an zumhnak ah khan hitin an zumh le hika khan chungah hin kha ka riahnak kha a thimi deuh lengmang an rak chiahnak si si dawh hin ka ruah le keimah zong hi ah hi ka rak khen hi ka ti. Mah hi ka van hmuh le ka van hmuh bak ka khen hi ka ti le ah ka thi zongah hi ka kalnak ding hi keimah le keimah lawng ka ṭah lengmang i ka kalnak ding hi a fiang ngai le hnangam ngai ka si ka ti kai lunghmuih tuk. Nurse nu nih khan mah hi a phen a kam le hin thlalang nganpi an tar cu thlalang nganpi a keng le cu nurse nu ca um a hong lut tawn le a ka ṭih mi thla a thi ding mi ti khin a ka hmuh ti ka ruah ko. Zeicahtiah computer system ah khan ka condition kha a piah viar cang caah a thi lai te a ka ruah ti ka ruah le a hong lut lengmang le ve na rat ah hin na ka ṭihmi ka duh lo ka ti. Kan ṭih lo a ka ti. Kan ei le ma le ka Kei lemah cu cun ka ti ve mi cu nan sizung i ka rat tik ahhin I am the true believer of God. I am the son of God ka ti. Le mah hi nan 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 sizung i nan ṭialmi ka ihnak khaan bak i ai tarmi zong hi ka zoh tikah kai lunghmuih tuk. Keimah sining he ai kaih bak ka ti. Le na ka ṭih hlah kan ṭih lo ka ti. Le mah cu cun sizung ka luh lai te hla in ka zalh ah hin vei nih Doctor pa a ka hlaitu dingmi nih hin ready kan si cang i a khaan ah kan in luhpi lai mehse kan in pek cang lai caah caan um ti lo hospital chaplain nih thla an camh lai a ka ti. Ah cucu kai duh tuk ve mi ka ti le hospital chaplain nih cun thla a ka cam le nu si thiam ve tak ka ti toi sentence pathum lawng cam. Oh God, I pray for Reverend Ngun Awi. I pray for the doctor who is going to surgery in charge and his helpers and nurses and their instrument and all. And all the rooms. Ati le cute cu amen kan ti. Mah cu sentence pahnih pathum sentence pathum bak cu thla cam asina tling viar ca ho. CI pawl zong kha thluachuah pek dih, a room zong thluachuah pek dih, nurse nu nih khan a ka a ka thlop dingmi zong pek doctor pa zong a hman dih hna le kha te hna kha ka thinlung um le kha nu thlacam zong kha Pathian bak nih cam ti ka ruat. Le cu ahcun a mitthli tlak cu zual le ka van um le nurse nu cu pahnih pathum a hong tling le A hmehnak te kha ka van auh, ka van hmeh nawl le ka auh. Atu hi na ka ṭihmi hi ti le ka ṭihmi kong kha cu kan el cang caah khan a dai le. Atu hi ka thih hmanh ah kei cu mah hi nan nan ṭial ning bantuk hin vanram ah a kai dingmi ka si ko. Le ka thih ka ṭih lo. A si ve nain minung kan si ve le kan condition kan i theih lo cun a ṭha lo. Ka condition hi ka theih a ṭha. Zeidah ka condition tiah ka hal. A van ka leh bak ve mi cu your condition is bad a ka ti. An nih mirang nurse pawl he fiang te chim ko cho huai ka van ti le na thi hi a uak ti lo le blood transfusion lo cun nung kho ti ding na si lo i cucu in a few hour ah cun blood transfusion kan in tuah lo cun na thi ko lai a ka ti a ti bak fiang te rak ka chim le hallelujah ka ti ka lawm ngai la sia cun ka kha zeidah tuah khawh mi um ka ti le blood transfusion kha kan in tuah lai kha kan in tuahnak hnga ca ding ah khan ve order a hau ka ti cu order cu kei le ka van ka van chawn than mi cu cu order cu keimah nih maw kai tuah lai nangmah nih na tuah lai ho dah tuah lai ka ti le a nangmah nih na tuah kho lo keimah zong nih ka tuah kho lo doctor pa ka pawng ah hin na zual tuk tikah hin doctor pa zong thu ve ko le cu an suimilam pahnih ah cun oh doctor pa zong a thu ko le doctor pa nih order lai a ka ti le okay order for me ka ti hna le cun a kha doctor pa he cun van i chawn le an vun ka le a kan order 20 minutes chung ah ra lai i kan in test la le mah kha nai kai kai le kai lo zong cu um ve cu avan chiat ah cun sinain thousands ah hin ai kaih lo timi cu pakhat pahnih lawng um le nai kaih lai i na nung ko lai tiah kan zumh ven ti le cun a chuak a chuah cun examination a ka tuahtu pa kha hong lut le my name is Nathan I want to go examination for you ka ti le okay ka ti le examination cu ka tuah zian na ka tuah ka ti le atu blood transfusion kan in tuah ding mi hi na na ai kai ma kai lo na tuar kho ma tuar kho lo ti nak si a ti le okay thank you ka ti le a chuak le cu tlawmpal ah cun nurse nu nih cun ah okay Mr. Awi na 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 blood transfusion ca kan cahmi ra cang a ka ti le a hong lut le hika ka kut lei kha nan ka sung ka tuam mi tampi tuk ka ka kut lei pahnih ah khan a thlaihnak te rotnak te ong ten tuah cian mi a beu te kha um le hin kan van in test lai i kan test i a uak si cun ti zei ti khin dek feeling na nei lai a ka ti a lum bantuk ti bantuk feeling na nei lan ti le okay ka ti le avan ti le it work avan ti le hallelujah tiah ka au le minu zong na tiah ka zoh len hi pa he miphun dang cu si lai ka ti le hallelujah tiah ka au le mah kha khan khan cun na dam ko lai atu cu na thi kha nangmah na minung thi kha a uak ti lo caah thi kan in ronhmi nih thi dang kan in thenmi nih a uak caah khan na nung ko lai punghman na si cang hi sizung zong na chuak ko lai na thinphang ti hlah a ka ti le a hngal tak kha ma ti khi tuan ka rumro hna siang va ti nangmah cu nurse na tuan nak sau cang maw tiah ka hal. A li hna zei ko lai zei ko le nurse na ṭuan nak sau cang maw ka ti le kum kua ka ṭuan cang a ka ti. Ah kum kua cu long service ko ka ti le mah kha khan. Ah hi a sia te tuzan kha ka hruh ve ding hi aw na pastor pa he ka hrut taktak ve ka hruh ve ding cu mah kha an ka ruat le thaizing khua ceu hlan na kan adih sual ah thi sila ti kha thi ka ti tuk bia lo le ka ti le ka thaizing khua ceu hlan na adih than kho mi si le zeitin dah si ka ti le ah one unit kan in cah piak le one unit kan in ron le one unit cun na nun chung a daih ko la ti a ka leh bak reh hoi le ah si hnga maw ti khin ka ruat le ve doctor pawl hi zeitik dah an rat lai ka ti le atu bantuk mizual tuk nan um ahhin cun zing le paruk bak ah an ra a ka ti le paruk an rat lai cu kai ngai tuk le mah cu cun doctor te an rat tikah ti le ana mirang holh zong hi kan thei lo an ka ti le ka mirang holh an thei lo nan mah hi American pawl hi nan English hi American English kei cu England English International English in ka chimmi hi si ka an ni chuak tak International English a thei lo mi cu khet nan mi lo American English lawng thei i International English thei lo mi cu khet nan mi lo ka ti da le an ni chuak tuk le doctor a ka hlaitu pa he khan Korea pa kha hi pastor ka sia theih tikah khan le an an sizung zong hin Presbyterian Laimi Kawlram mi kan kal lengmang tikah khan an kan theih tuk hi hna an rat lengmang ruangah kan sung nung ve ti zong khan theih le keimah kha ziah hiti tiang tiang hin nan ka dawt ka ti hna a nan miphun pi in kan sung hna nan hun lengmang ruang hin kan in dawt hna sizung i ra lengmang mi zong hi kan in dawt tuk hna ka ti le kha khan a tawinak ka van chim cang la le ti a suimilam paruk ahcun doctor cu an ra an ra le asi cun ka fale hi American cacawng an um ko le Monica le Cyrus an um le ka auh ve hna la keimah English international English thei lo American na ca American cacawng ka auh hna la ka ti le Koirat mo te ka auh hna le an hong kan i tong le anmah zong cun holh tuk lem lo keimah thotho nih khan ka hei chimmi ahcun mah hin an ka rawt mi hi cawk lengmang hau lai maw nizan hna khan ka thih deng bang buak ka ngai ka thei i ting khat le cheu in amazon.com ah thi kha cawk a si blood transfusion cawk a si ti hma khan nan chim li nan nan staff pawl bia ni ruah ka theih le kha kha keimah ta hi cu bantuk si maw ting khat le cheu hna cu zei ka miphun ning hmanh in kan cawk kho lai lo la har ngai la kha ti le an ni le ah no ma kha si lo ka din rot mi kha za cang le ti le asia ve zeitin tla hmailei ka nun ne hnga cuti a hau ka nunnak ah a herhmi chapbau mi um maw ka ti le rawl ṭha tein va ei hlan lio na nun ning bak khan na nung la le Pathian nih na life span zeitin dah a tuah timi cu kan ing hngal lo le ṭha tein rawl na ei na nun cun Pathian nih kum tu hnu kum 20 nung seh an ti cun kum 20 na nung ko la hi ruangah zeihmanh thihnak ding um lo ṭih awk um lo phan awk um lo pungman na si cucu i fiang an ti la a cuti si la tu nan ka hlai mi hi nanmah le nanmah nan bia nan ruah hin nan English zong hi ka thei ve lo le zei zeidah nan ka hlai mi si ka ti open heart surgery na si an ti le open timi cu what is the meaning of open ka ti le na tang pahnih tin kan in cheu mi hi video in ka piah le a zoh le na tang in ka ka hin ka an cheu cho na tang kan in cheu mi open ti si le hi heart surgery ahcun hi hi cu sang bik surgery kha si le cucu kan in surgery ning si an ka ti le cucu atu sizung ka um i cu thaizing cun si ah hnangam si ka ti le mah khan mah cu doctor te an kal kan i ton ni thaizing ahcun ni hnih lawng ka um rih caah sule ce nu le ko yang zong cun um ko rih le mah cun ti nai kholh la ti si ko a cu cu ni hnih ka lu hmanh tung lo in ni hnih a um mi ti nai kholh la timi cu no I don't like ka ti le tax hour ti le no ka duh lo ka ti le sizung darat ahcun if you come to hospital you need to follow the procedure ti le duh zong duh lo zong ah kan in kholh ko la nai kholh ko la ti mah cun nurse nu ra le minak nu papuar pi khong pi ka ra le cu cu ka kal duh lo kan pi nih ong ka kholh ko seh ka farnu nih ong ka kholh ko seh ka ti le mah cu cun duh ko ko a ka ti ah ka fale ngakchia te kan rak bantuk khin ko a ti le do it do it a ka ti le ka ka kho lo ka ti le atu kan inn a ka zoh mi nih kan nan hmuh ko lai leng leng te an ka pek lama kha ka leng te khan touches a ka ti le a van ka ti chia cun ka ṭih pah le ka van tho le ba cu ka leng te cu ka tlaih le ka dir ko. Bathroom ah go to bathroom a ka ti le but kholhnak khan cu ka lut. A hong lut ve. Le hi atu anti skin biotic ti ma si min zong cu mah kha na vun ah khan khi rungrul lu khawh lo nak hnga satphiat bak in kholh na si le hi hi a herh ruangah kan in kholh mi si a ka ti le cu satphiat cu hna cu tisa kha van ka toih le do it do it a ka ti le ka ṭih pah le cun bik paral ṭha ka si rua ka ti le a bia ngai ka ka ṭih pah le ka van lut le ti a ka toih mah cu nan hngalh ko le naked cun van i kholh si tikah kai kholh cuahmah lio cun ka keng lei cu amah nih satphiat cu ka thu le ti to van toih na hmai le khei thu ti ka ti kho lo ka ti ka ti kho lo ka ti le do it do it do by yourself ka ti a ka rak peng le a kha kha keimah kha amah cu hi nu lawng nih a ti khawh la ti kha nu tel kha rak thlah a si ka ka ti le a ka khol le a ka khol dih i tower a ka hnaw dih i ka thil a ka thlen dih ahcun ka dam put ko. Ah thil cu ni thum ni li kan um chung zong ah khan cu ti hna cun ka kholhter le mah kha kha sizung zong khan a tawinak kan sim dih cun ka cat lengmang zeitin dek thi la ti peng peng ka um le biabiak mang biabiak nih lar rak a hmuhmi tu sing hla kan sakmi kha si hnga dek ka kir ṭhan lengmang voi hnih ka kir zan hnih ka manh ti ve le voi hnih ka kir ve le a sizung ah khan voi hnih ka tlu le ka cat le sihmanhsehlaw ka nung ṭhan a voi hnih tein le cuticun zarhkhat zarhhnih kan um hnu inn kan lawi inn kan lawi ah khan zarhkhat ka um ah hin si an ka pekmi kha nikhat ah hin pum kua lengmang a si a chunh zong khai tel sui lei nu zong hi nurse nurse ka rak ṭhit mi zong hi ami van ṭha ka rak si nurse thi lomi keimah bantuk nan si nan har la si chunh nak a hau le amah nih kan a thiam viar le a ka chun peng le zarkhat kan um ah khan kan cel ka khi na si din mi na chunh ding mi pawl hi caan tial mi kan zoh tikah koi rethei khan zoh le sa rethei khan ai kaih lo au hna si in ti le mo te khan auter ka doctor cun auter la an auter tu nurse ka rak thlah hna la ti le nurse pahnih an rak thlah hna le an hong an hong le pakhat cu ṭhutdan a ṭhu pakhat cu keimah kha a ka tuam muai a ka zoh le a ka zoh a ka zoh lengmang ah khan keimah kha a ka zoh mah cu a donghnak ah cun ka thi kha lak le kehlei he orlei he lak le sa tuk a rauh voi tam tuk ka chut celh bak ka celh ve lo lak kho lo ti le a hawi nu cu a bawi nu cu a van chim ka lak kho lo a van ti ka lak kho lo a van ti ahcun aw keimah zong hi kan bei dong anmah zong cun bei dong le cun nurse upa deuh nu nih cun na zawtnak hi open heart surgery ni zan ah an in tuahmi na si na thi kan lak khawh lo tikah zeitin tu ambulance kan auh la ambulance in sizung na kan la ti a van ti le ah sizung in ni zan i chuak cangmi sizung um bak ka celh ti lo ka kal kho lo ka ti le a donghnak ah kan el lengmang la kan el celh lo tikah ka kal duh lo tiah na min thu a ka ti kha khan cun ka sibawi zong le an ka zoh duh ti lo ding phung upadi ka buar cang tikah ti nung ka ti le AC nei le ka van ti le a van auh le an i chim cia hlah ma tiok a hmeh bak ah khin do ambulance kan in cun phak cu ambulance kan in an pha le cu cun ambulance pawl chin cun amah nih ti ve mi cu kan nih hi ka hawinu le keimah hi cu nurse pahnih lawng kan si kan thilri zong hi a hme tuk EKG kan in test nak zong a hme tuk ambulance hi cu sizung hme te tluk an si le cu an in test lai a ṭhan ti ahcun sizung zong cu kal lo in um kho ko a ka ti le a ṭha ka ti le an ka test le rian rang tak ka test le mini panga pahra hmanh rau lo ka test viar la ṭha an ti kal lo ti khin ka thinlung cung vong um le minu nih cun khan ma nawl si ko cang ti le ma ambulance cu pathum an si le pakhat pa khong song pa nih na kal lo ahcun nurse pahnih nih na thi la kho lo cucaah cun hikai um ko ti thi lo kanmah kha mawhphurtu ding kan si le na kal hau ko kan phurh ko la an ti le ka duh lo ka ti ka el peng le amah zong nih cun nurse nu chim bantuk cun ka kal duh lo te na min thu a ka ti min thu cu la ka ṭih ve hoi le okay ka ti le mah khan angel pa hi angel pa pianthar hlan si sela tu hi thi zong ka thi men nga ka ti avan pianthar nu hi si le a tik paoh hin ka pawng a um peng ani hi a hol hol tuk lo mi si la ka pawng a um peng le ma cu zong cun khan na nu he koi boy na nu he motor ka dak na hung lo an mah chung ka lut la ka ti le ka van lut le na thin hang maw an ka ti an dihlak cun ah hang hlah kei cu Pathian zumtu ka si lai mi chung thin hang ka duh lo thin zong hang lo sinain phung khi kan el mi hna cu el phung si ko ka ti le mah cun pakhat pa nih khan asia American president na thei maw ti ka theih ko ka ti le ho ti le Joe Biden ka ti le na thluak a tlau rua kan ti tlau lo he na man ko a ka ti le wa cu sizung cu kan pha le sizung chung cu kan van lut le emergency cun ambulance i rat pi mi cu rian rang tak zoh ti le an ka ti thluahmah le nurse pahnih nih ka ban cun ka thi cu an lak ve le sau tuk an lak le lak kho lo ah na thi lak khawh lo cun nurse zong nih na inn an lak kho ti lo le vei na hau seh in lak na hau ti le seh kha a leng in van thawn le lengpi cun seh cun van thawn le seh nih cun seh cu nu nih nan theih khun la le nau ngeimi nu ma si pa te nin test hna bantuk khan computer khan tin ka ban ah khan van vei le ka thi khan van hmuh le cu ahcun thim sau taktak khi si sile cu nu le bang nih cun ah cu thim cu a ṭih in ka ṭih ti le cu pi cun an van ka lak le mah ka khan doctor pa an ka lak khawh ca ra le kha ka thi cun an lak khawh ko i si um hi ka huam lo a herh zong herh lo ka ti le lawi ka duh ka ti ami doctor pa kha mi ṭha ngai te si hi ka in ho dek nan lawh hnga sa ṭha thin thong bantuk hi men la ka ti mi ṭha ngai te le minun ne mi ṭha bak si le kan check lai i siung um che herh lo cun um la lo a ka ti le ka hna ngam ngai le kan ka check le x-ray sin ka zai cun EKG ti men ka test le phun thum phun li ultrasound an ka zai an ka test le 1 hour kan rau okay si na sibawipa he kan chimh le va lawi ko ti le ma cu cu ka lawi colh la tu hi dam ti lo ding ka ruahmi thi ding zong ka ruahmi cu ka hung nung ṭhan Bawipa min thangṭhat si ko seh nan dihlak mel zong ka hmuh cun nan dihlak zong nih hin ka dawt vawlei kil li a khuasa mi Laimi a ka theimi paoh nih hin an theih lo ruang zong si la hngal lomi zong si la phone a ka chawn lomi zong hin a um lo khuaruahhar hin si Australia zong ka chon New Zealand zong ka chon ken an kan chon ni cun hitihin Dallas khuachung zong ah hin budang vialte zong hin um pastor pawl zong ke ka len peng nihin tiang zong hi nizan ti ni tiang zong leng tu zong ṭhing lo in ka nei peng le ah Pathian nih hika hin tu chuni kan chim bantuk cun zeitik dah ka thi lai atu ah Hrang Kio pa zong cu thi ko cu kan thi kho viar cio hi si aw lakha cha khan tu chuni Dala Chin Baptist Church nih tlangtar kan mi cu thlarau nun i nung mi hna zialeza a timi hin Bawipa i tlaih bak mi minung si keimah zong cu atu hnu hin tahchunhnak ah Pathian duhlonak rian ka ṭuan peng ahcun kham a tlau lo an timi zawn i kan i dannak te zong hi khap kan si ko bu ah Pathian sin i i ap lo in Pathian duhlonak kan tuah peng ahcun a tlau ko la cu te le thil thlau bantuk kan thlau la ti kha si lo si ve hmanh selaw thlarau nun i nung mi hna nih cun Pathian i peh peng si cucaah khamh zong tlau lo mi cu si le cu khamh tlau lo ti mi zaka khan mah cu cu si le Bawipa ai tlaih bak mi cu a khamhnak zong kha tlau lo le cu cun khamh tlau lo ti mi dirhmun cu Bawipa he na nunnak a peh peng mi nih khan na khamhnak zong a tlau lo ti kha a chim duh mi cu a si le atu hi an hin tiang zong he a ka damter le thawk inn chung i ka hmuhmi ahcun nan Khrihfabu a rep awk timi tete he thlarau mang nih ka nih he a um len le ka cawlcang kho rih lo zeidah kan tuah hnga timi cu a um le praise and worship kong te he ka manh tuk ka thih deng ahcun ka hmuh cu le chung tha zong nih tha kan hmu le vei ka soi hna la ti nawn khin ka rak um ve nain ni thai na ka cu hla thar tete an kan hruai le nuam tuk ee Bawipa min thangthat si ko seh le chung tha kan i tong le ka fa praise and worship hi Khrihfabu paoh paoh international zongah a biapi cemmi worship a thoknak si le praise and worship a ṭhat lo cun worship hi dihlak kha ṭha lo an ti cu ahcun hlasau tuk zong hi voi thum voi li sak ding si lo a thiam a hau le cu ahcun worship biapi tuk cu worship a hruaitu na si le mah hi nangmah zong tuzing hna na kan hruai ning ṭha tuk ka ti le amah zong cu ai lawm ngai ve nan dihlak worship hruaitu zong kan lawm mah kha kha si le atu cu Korin kuat sarih a hme hlei sarih a hme pakul le panga va rel hmanh u mah kha khuatli mi nu pawl ca zong hin a si bak si le cu caah cun va a ngei ko mi khuatlik lo ding ti zong hi a um le cu si caah cun a nan dirhmun a cheu nih cun mai hi a kan hngalh ko mi kan pastor pa hun oi si ko ning ka ti men lai thlarau bia si Pathian thlarau rianṭuannak hi na hmuh ko na theih ko i na zulh duh lo cun a ngaingai cun zeidah na cang lai timi kan hngal kho lo. Pathian thlarau rianṭuannak hi atu zongah kan chim le ka hin kan piah lengmang mi Presbyterian zung zong nih an piahmi Mi kan nunnak kha kan thih ahcun vanram kan kai lai ti kha sizung ah zumtu dirhmun an piah le mah hi zong in anmah cio zong ah khan hi kai vei akapi pastor chan chan nih a ka timi cu a ka pa oi na hmuh Presbyterian na va um i mah hi ka room te cu um le thaizing kama kha kha a thaizing zing ka i ko yang le sile che nual ta khan mah hi kan Khrihfabu zong ka piah te hna la midang zong ka piah te hna la i hmanthlak ka ti le ka thlak mi si le kan nu nih cun hmanthlak hna thiam rel ro lo ka ti le ka kha sung cun thiam ngai le a van thlak mi si le mah hi kai ti mah hi zong hi sullam na neih mi ning kha mah kha an nih sizung kal si pah ṭung i thlarau rawl dawh kan va ei cu tu hi sizung ah ka va um ka ti na thlarau rian cawnpiaknak kha ka cungah tlung cu le ka kha na va chim te hna la ka ti le ka ti le chanin tuai nih cun tim cu ka pa oi nang hi cu sizung na um zongah phundang te hin na um le kan bu zongah phung na chim khawh bak ah na hong la le na kan cawnpiak la ka ti le e e ka dam ahcun kan chim te la cu ka ti le kei chim duhmi cu a sau zong cu sau tak le kei zong ka dir kho le kan van donghter lai i hmailei ah zeitik ah dah ka thih lai kha thihnak kha Salm catialtu pa nih David a sin ti zong Solomon an ti hon si zong ah Salm catialtu pa nih a hal bak mi si mah nih minung nih kan hal mi si lo Bible bak ah zeitik ah ka thih lai tiah hal a tang le a leh mi cu ka nunnak cu thlawm bantuk a si ka nunnak cu min meizam bantuk si ka nunnak cu a rawk ding mi si ti le kan nunnak kha zeihmanh lo a sinak kha a fianter le cu si caah cun a thi ding rim kan si ti kha a fian caah Tuchun i a dam lemluam ko mi hna, mitlor lengluang i ummi hna hi i lawmh tuk ding zong si lem lo. Pathian he tu kan thlarau ai pe i Pathian tu hngalh ding a si. Pathian nih a kan hruai ning nunnak tu kha kan i lak i kan nun ding a si ti chim bu in ka donghter. Kan chim khawhmi cu Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh.